Ngok kamnam sém nolu ajjoke milpanyo. Takam Mising kumpata sudung silo Appun Pegu bilang ngo. Ngolu nolu kolok. Hello guys, appun kumsudung ngok YouTube channel sokké. So, bohut dinor pasot silo ngo video ektangko important dogom ngo bonai panam bikang, so bonai dung. Bishekh ekta karonot, karon dé hoise ngolukké Appun Pegu, Appun Pegum kindagei top 5 dopé selection ye, odok légang ngolum aipé vote dém important dung. Longko vote kídé prai ngolukké épal cancel kang, ana bidom Appunké vote dé ajjoko kom kang. So ngo ajjoko bujai biyé, mayum bík oyo, Appun Peguké oyom sin ngo luposuka. So ekdom kabdan na lubisudak, bulu sin Mumbai bí dung émdak. So bulu so ukum so kamala bulu Appungém lupota ko igela, vote dém polama pidung, oro éné okokol vote dém bipaye né, édíl vote dém bipaye né. Appungé ki prai kindagei ngoluk édíl vote dém bipaye né. Supakké Shonibar yuma 9ta boja dokké, Sombar 9ta boja dokké, longe 9ta boja dokké ngolu vote dém bilaye. Top 5, odok légangé supak ngolu Appun Pegu vote dém bipaye. Longkoké ngolu vote binam kídé prai cancel kang émdak, karon ngoluké cancel ruye, ngolu ring momapé ngolu phone dém édém katilikdung, ekbar duibar ko nenggela lepak ikdung. Kintu bík oyoké lunam mote ngolu phone dém ring moparuye bung. Aru anyam ko phone dém income si dumílo kapisi ring maye, aga katisi rung. So odok légang jodi ring mamílo ajjau ko totet pola. Totet gela ajjoko, 1-2 minute pasot do akun ingkal kalang. Jodi gímamílo, yuma 9ta, Shonibar 9ta boja do, jodi oro nil pamamílo rokom, Deobar do sin dung, Sombar 9ta boja do sin nilara. Sombar rokom do sin nilara, Deobar rokom do sin nilara, yuma do sin nilara. Té ring molang rong Appun phone dém nilara do. To ring momamílo nok vote dé cancel ye. Odok légang séko sin vote dém luksan mopé lagimang, so appíngé mut gela ajjiko duji aru jiman pare video sém share bila, tiko airé sin kamabong, silo Sukurbar, Shonibar yampo píngai, appíngé supak jiman pare video sém share bila, aru bík oyom luposunam dém ngo ajjoko nolum tatkan moye, so tanlík polai. Kam kang na. Aru vote binam process dém aiyopé kinma pidung na. Tani kerse dé. Kapé kapé nunam dé sémpé na Shonibar yuma 9ta boja dokké bík sodo sémpé ngo ludubo na nolum na. Mising ommang ai. Odokké supak Shonibar so si voting dé jodi baje mamar bíkké gílen koran chance ru. Dei. Vote dém supak Mising émna, Mising émna, émna médang ngolu ayarang ngolu Appun ménang ngo kabdan na koba ludung ngo Mumbai sé dung. Ngok kamnam sém nolu ajjoke milpanyo. Ngo Mumbai sé dura ngok kamna dung. Support dung baru appíng émpigér longkok vote binam dé, dé épala aku dubar dubar ko nengmíl cancel dak émna sin ludak, édém supak ayo pada ring paye, ring paye man krik krik émna bé paye bé muloi. Mépaklang odokké kangkano pé sémpé nolu gut gut pé gígela protitu ghorot ba oino bahira man taniyém sin na. Aiyopé mane memberi amé gílang gíla mane sogap lana. Nute émna kangkano request la mane kumgo sula nolu ipote ngo sin supak so dupak sém ngo kapiyen supak nai. Ao dé in guru ngolu kerang apa sob gínga bamto émpi ngo kabla rung kindan. Omo yang kangko bo supak yampo bo mala. Ngolu supak malik kuma bidung ko wa. Supak ngo malik ya kom sil pusa ya kom malik kuma la ngo kabla rung kindan. Ngo dolung ki ati ko kaisa ampo pa erata tani kato marang okke. Édém koba raijé ma pun bilang ya kabla dung. Bilang kuma lam na. Dei. Kabla dung raijém mane édém pajjokin kobor ko lula ba kaisa ampo ya hebe. Ao dé tato la put sé Mumbai sé dulan ya kabla dung. Bisa lang kuma lo pati kedem kati bima bidung. Dei. Vote process dé mane ring paye ai. Ring paye na kiring kiring émna bé paye bona. Longko ké Longko ké bermang nem po. Longko ké kere dé épal berma pidung édém mépak líkdung, aku épal lu dé ekbar ko nengling mula iye bo pam na aku bal nengkam sulu dak busy busy émi rura. Busy da okam ring ma men nupo yo ko wam na lolang hampa nolu pura memberi amé gígela. Ring ma melo nupo ngayo oro ko Deobar do Sombar do numolang ko. Dei, kodo Shonibar do potapot pé nub lagimang kintu, Ring míl lépalang, ring ma míl ajo kor jirai gela. Deobar dola, Hombar do nílangku 9ta bajat. Appíngé níngkam sudung édémpila busy busy ém. Édém busy daku ngorok rodo ansuma porokom pé ekké manggeri ane dagdanna Deobar dona. Deobar dola Hombar do kangkano kowa bite ngo kundanna ludung, jene tene appíngé bosai pala ira na de. Takam Mising kumpa sudung silo appíng taibu bilang ngo, ngolu nolu kolok, sidiko nolu ngolum kosto ila ila vote dém bibilung. Supak sin nolu édémípé, appíng taibu mé kangkanopé vote dém bibila. Apir ko cancel momapé. Aru besi angko, agot kamiang besi angko vote dém bila. Jikaila gílarokupé, jikil gílarokupé nolu appíng ngolum vote dém bibilang. Édé Mising réngamé ngolu takam nopé lupa sudung. Kapilané, appíng pegu supak top 5 dok píngapé. Airupé vote dém lagidung, édé vote dém nolu édíng ngolum kostol bibita gia aru édém yam sin kosto yala bibila, silo ngolum sé Mumbai City sokké top 5 do gíla, finalist la gílarokupé nolu ngolum akhirbad ko bila sé appíng kangkanpé vote ko biteka, vote dém nolu mitpansuyoka, mitpansu lungagom sin jate ngolum silokok kako kinsulang kola nolu appíngé, édé vote dém bilang kula, appíng pegum jikai lik bilang. Appíng pegu nom booth number dém nubiyépé, édé booth number dém nolu tatto. 9152915242, no odo miss call émin bilada, odokké G5 doin vote bilada. Mising réngam. Assé sin aipé térung. Ngoluké sé, for example, ngo supak appíng peguké number dém nolum ngo níngkang gela lengkan bipé, sémpé ring yépé. So number, so mobile so ngo níngkel nolum ngo lengkan biyé, brightness dém ajo bidu. So ngo níngkela lengkan biyé, kapé ring yéji. 9152. So sé number sé 9152915242. So sémpé ring yépé. Call lakpé sé. Édémpé ring gela agé katisuyépé. Oro kinnabong nok vote dé success kabong émna. So, édé vote dém sékosin cancel mopé lagimang, édémpé ring ma takam dok nitil dula épé aru nitil dula da. Ring mílopé, édémpé ring mílopé, appíng pegu bí vote dém payé, ring ma mílo, nolu mopé lagimang ring ma rak takam no nitil dulang. Nitil dulang mane 1-2 minute ko rest gekul nilang. Karon appíng níngkam sul durak do, college do giaru mayé, so orok lagang ajok dutel lang. Jodi yumat pato mamílo, Deobar rokompé níngkal kalang, Deobar rokom do níngkal kalang ba Hombar 9ta bajar do somoi duda kodosin nolu níngkal kala épé. So appíng pegu number dém tatgaptok 9152915242, édé number dém nilang aru online jugedi sin ngolu vote dém biladak, so ngo link dém bipé. So silok video sém sogolok lugel madubong, Mising réngam írroi, appíng pegu írroi. Sa.